Awor di mas noticia, un proyecto piloto cu a cuminsa na scol basico ta esun di scol multilingual. Aki klas 1, 2 ta haya materia na Papiamento pa asina yuda mucha na comprende materia mas miho posibel. Awor a entrega oficial di material necesario pa e curiculo. Segundo proyecto cu a wordo desaroya di Departamento di Enseñansa, unda cu mester a vertaal cierto material, cierto metodo nan pa wordo usa den nos scol multilingual. Y esaki ta un proyecto cu a pone tambe banda di algun desaroyo di bukinan cu bukinan di lesa pa muchanan di basisscholen. Esaki ta algo cu sigur ta tin un balor grandi, mirando cu bibiano cu tin falta di material y esaki ta juist material nan cu lo wordo usa na scol multilingual cu ta presenta nos metodo di rekenen y metodo di lesamento na Papiamento. E proyecto aki ta andando pa basta aña caba y awor un satisfaccion pa mira mas scol interesa den e proyecto multilingual. Tin otro scol tambe ta geef aan cu nos lo por usa algun di informacion cu nos a ricibi den e bukinan aki, aunke kisas nos no ta ainda den un di ban bisa, programa nan piloto, pero cu e material lo yuda nos pa trece dilanti cierto concepto nan cu hopi biaha ta dificil pa mucha nan comprende di rekenen. Si wordo trece na propio idioma, hopi biaha e ta eigenlijk surpasa e drempel y mucha nan ta comprende e concepto y por bay gewoon over a base di nan conocimento na nivel. Dus nos ta hopi contento cu e desaroyo aki y lo ta den e proceso pa distribui esaki na scol nan y tambe pa comunica cu otro scol nan cu si bo mester di dje, esaki ta disponibel awor. Wel, mira fruto for di curriculum y ta mira cu mas interes ta crece pa añadi e proyecto den agenda escolar.